Mejuah-juah man banta kita kerina. Selamat malam untuk kita semua. Di malam hari ini kita bertemu kembali di Pekan Penelata layanan kita yang pertama, yang akan dilayani oleh pendeta kita, Pendeta Asnila Beru Tarigan, dengan tema Erberita Si Meriah Arah Tinepa. Kita patut bersyukur memiliki Allah yang luar biasa, yang telah menciptakan segalanya bagi kita semua. Bahkan langit, bumi, dan segala isinya Tuhan ciptakan untuk kita semua. Untuk itu, hari ini marilah kita mengangkat satu lagu pujian, Langit dan Bumi, Pujilah Tuhan. Langit dan bumi, pujilah Tuhan. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Kupuji, kusembah. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Kristus Sang Penebusku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Kita angkat lagu ini sekali lagi dengan penuh sukacita. Langit dan bumi, pujilah Tuhan. Langit dan bumi, pujilah Tuhan, sebab Dia ciptakan semuanya. Keagungan-Nya mengatasi langit bumi, sembah sujud di hadapan-Nya. Kupuji, kusembah. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Kristus Sang Penebusku. Kupuji, kusembah, kupuji, kusembah Yesus Tuhan dan Rajaku. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya. Kita nyatakan sekali lagi, haleluya. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Haleluya, amin. Mari saat ini kita siapkan hati kita untuk masuk ke dalam ibadah kita. Kita mau mengangkat satu persembahan kita untuk kepada Tuhan, karena kemurahan Tuhan kita bisa sampai hari ini. Karena kita ada saat ini bukan karena kekuatan kita, tapi karena kekuatan daripada Tuhan. Kita angkat lagu penyembahan kita, Oleh Karena Kemurahan Tuhan. Oleh karena kemurahan Tuhan. Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Kusembah Kau, Tuhan. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Mari kita angkat lagu persembahan kita sekali lagi dengan hati yang sungguh-sungguh. Oleh karena kemurahan Tuhan. Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini. Oleh karena kebaikan Tuhan, janji-Mu terjadi bagiku. Kusembah Kau, Tuhan. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Kusembah Kau, Tuhan. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Kusembah Kau, Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari sipesikap pusuh ukurta, bengket kita ku bas kebatin pekan penatalayanenta berngi si pemena. Kata penaruh ku bas kebatinta. Senina ras turang, tema umum Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022 e me, Erberita si Meriah arah Tinepa. Tema enda erkawiten ras sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, e me, kreatif merawat lingkungan. Perayaken GBKP arah si enda kerina e me gelah ngawan perpulungen GBKP tetap ngasup ndahiken dahinna selaku aron Dibata, njagai doni enda gelah tetap mehuli. Dingen pekena-kena tinepa Dibata si enggo ceda, maka mulihi mehuli. Alu bage tetap teridah kemulian Dibata i bas tinepaNa. Jenari tinepa Dibata e pe banci erberita si meriah. Keselamaten idu Dibata nari banci mbar arah kerina tinepaNa. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahan si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adap-adapenndu si badia, o Tuhan. Erkite-kiteken i bas pengarak-ngarak Tuhan, maka enggo seh kami itaruhkenndu ku bas tahun 2022 i bas tahun enda. Tuhan, i bas tahun enda pe ibenaken kami ka ate kami pelayanan-pelayanan si lit tengah-tengah gereja kami. E maka Bapa, ope denga kami ngelaksanaken kerina pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gereja kami enda. Ate kami i bas sada minggu enda erbahan pekan penatalayanen, guna jadi pengelayasi kami i bas kami ndahiken dahin-dahin kami i bas pelayanan Tuhan. E maka Bapa, i bas berngi enda ibahan kami me kebaktin pekan penatalayanen berngi si pemena. E maka Bapa, erpengendes kami tetap man bandu maka Kam tetap si masu-masu kami kerinana, gelah i bas kami ngelakoken kebaktin enda pe tetap banci erdalan alu mehuli, janah kerina jemaat Tuhan pe banci ngelakoken kebaktin kami enda. E maka Bapa, pasu-pasuNdu pelayanan Tuhan si bas berngi enda mabai kami i bas liturgi, e maka pertua Bapa Pita Sembiring. Tuhan, pasu-pasuNdu ia, gelah ia pe banci mabai ibadah kami enda alu mehuli, janah tuhu-tuhu gelar Tuhan saja tetap ipermuliaken. Ras bage pe pandita kami si nehken kataNdu, Tuhan si ngurapisa, gelah kata si ibegiken kami pe i bas paksa enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari, arah kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan. Kami pe kerina si ikut mat bagian pasu-pasuNdu, Bapa, gelah banci kami ngikuti kebaktin enda alu mehuli. Tuhan, urapiNdu pe kerina peralaten si nipake kami, live streaming kami, multimedia kami, pasu-pasu Tuhan. Gelah alu bage, Bapa, maka dum kelancaren kerina pelayanan kami i bas berngi enda. Tuhan, imulai kami me kebaktin kami i bas berngi enda. Tuhan tetap ras kami, Kam tetap si masu-masusa. Reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 1, siendeken ayat 1, O Dibata si Mulia. Perpulungen Tuhan, mari sipesikap pusuh ras ukurta, simasuki votum ras salam. Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2022 enda, si pemena enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Invokasio ibuat i bas Masmur 34 ayat 4. Marilah siberitaken kemulian Tuhan, mari radu ras kita muji gelarNa. Mari sialoi invokasionta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 201 ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Alu mehamat, perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Puji-pujin man Tuhan enda siogeken secara responsoria, enda sibuat kari baginta masing-masing. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Kemulian Tuhan, mari radu ras kita muji gelarNa. Ertoto aku, ibegiken Tuhan pemindonku, ipulahiNa aku i bas kerina kebiarenku. Malekat Tuhan ngawali kalak si tutus, dingen mulihisa i bas si jahat nari. Malem kal ate kalak si cilinggem man baNa. Penanam-nanamnalah uga belina ulin Tuhan. O kam bangsa-bangsaNa, ikutkenlah Tuhan. Kalak si tutus ngikutkenca lalap la kekurangen. Mari sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 262, bait 1 bage pe peempatken. Pengakun kerna kinilengasupen njaga kiniulin tinepa Dibata, enda kari ialoi perpulungen alu ngendeken bagin Kitab Ende-enden nomor 260. Ah, andiko cedana, si tepa Dibata ndube. Andiko cedana si tepana ndube, penggaya Iblis erbaca jelma rate-ate. Uruk si megersing meturban, ruda enggo merapah kimbal-mbal. Andiko mekelek cedana, bekas tinepana. Oh, andiko mulihken min, jilena tinepa Dibata ndube. O andiko mulihken min jilena ndube, la ndoni enda kerina, la erkune-kune. Lit tinepa ceda pe tembe, tape ruda meris pe jore. Andiko gayangna kepeken, lit tinepa erdame. E maka tatarlah min kita jelma, ola melasa, ola meturdaksa, litna kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Alu mehamat, perpulungen ipindo gelah tedis kita kerina. Berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku, ipelimbaruindu geluhku, gelah ngasup njaga dingen mpekena-kena tinepandu. Amin. Mari sialoi berita pengalemi dosa enda, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 310, bait 1 bage pe peduaken. Alu mehamat, perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Seh kita gundari ngoge Kata Dibata bagen si pemena, si ibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh 18. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me: ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe, ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, Kam Dibata kami si tetap engkelengi kami, ras tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Seh paksana kami ngaloken KataNdu i bas kami ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi si pemena enda. Mari Tuhan, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu, pasu-pasu kemahenNdu gelah tuhu-tuhu kebenaren KataNdu si pesehna, ras pasu-pasu pe kerina anak-anakNdu si ikut i bas kebaktin enda, gelah KataNdu enda jadi pergegeh ras persinget bage pe pertenget man kami, gelah tuhu-tuhu kami banci erberita si meriah arah tinepaNdu. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, aloken kami KataNdu ras ipeseh kami toto kami enda, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas kita ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi si pemena enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kitab Masmur, Masmur bindu 96, ayat 1 seh 3, ilanjutken kari ku ayat 10 seh 13. I teruh judul perikop, Dibata Kap Raja Mulia. Mari siperdiateken pustakanta, ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken. Endekenlah ende-enden si mbaru, o doni kerina, rendelah man Tuhan. Rende min man Tuhan, pujilah Ia. Beritaken min Berita Si Meriah kerna keselamaten man banta. Turiken min kemulianNa man bangsa-bangsa, momoken min perbahanNa si mejin man kerina jelma. Katakenlah man bangsa-bangsa, "Tuhan kap Raja." Doni paguh la terugur, bangsa-bangsa iadiliNa alu bujur. Meriahlah, o langit ras doni, ergeruhguhlah, o lawit ras isina kerina. Meriahlah, o juma ras isina kerina. Batang-batang kayu i kerangen meriahlah persurakna. Sabap reh Tuhan ngakimi doni enda, alu kesetianNa irungguiNa bangsa-bangsa. Enda me Kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, biasana adi siperdiateken i bas weekend atau hari libur, biasana daerah Puncak itu cukup nterem kalak si reh ku jah. Me bage, cukup padat bagelah sampai harus ia atur kerna lalu lintas buka tutup satu jalur. Ma bage. Kira-kira engkai? Salah sada alasenna adalah banyak orang yang rindu akan suasana udara segar dan lingkungan yang indah. Ma bage. Atau pergi ke pantai dan pantainya masih bersih, pasir putih. Sada tantangen. Metedeh ate ku je. Jarang kel, adi lit lah gia, jarang kel. Adi lit kalak liburen ku ja, ia liburen ku TPA, tempat pembuangan akhir. Me jarang. Me labo lit kita si hadir e, si ngikuti kebaktin e, ya, sekali enda ipersada arihta, nakku, guna kita banci merenungken uga meleketna geluhta, kita liburen dua berngi telu wari i TPA, la kuakap lit. Atau kita liburen ku ingan-ingan si kumuh, si melket, si mbau. Dan wisata-wisata, tempat wisata yang cukup terkenal biasana dijaga sekali kebersihannya. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, situhuna kita butuh lingkungan si mehuli, si asri, si udarana bersih, ma bage. Tapi megati la nggit kita njagaisa. E ka persoalenna maka, i bas tahun 2022 enda ipersingeti kita, mari, lit kap tanggung jawabta. Kita kalak si enggo iselamatken Dibata, e maka bagi ndai kata penaruh i bas kita bengket ku bas kebaktinta enda ikataken maka perayaken GBKP arah tema sasaran program tahun 2022 kreatif merawat lingkungan, gelah ngawan perpulungen GBKP, termasuk aku ras kam perpulungen Cengkareng enda, tetap ngasup ndahiken dahinna selaku aron Dibata, njagai doni enda gelah tetap mehuli. Dingen pekena-kena tinepa Dibata si enggo ceda, maka mulihi mehuli. Alu bage tetap teridah kemulian Dibata i bas tinepana, jenari tinepa Dibata e pe banci erberita si meriah. Keselamaten idur Dibata nari banci mbar arah kerina tinepana. Lit kuasa bereken Tuhan i bas Ia enggo nelamatken kita bagi bas ogenta. Ertina kai? Lit kuasa guna mpekena-kena. Lit kuasa guna pelawes kuasa si la mehuli si ngerontangi. Lit kuasa guna kita mabai geluh kita tetap sehat ras njagai kiniulin. E kuasa si bereken Tuhan i bas kita enggo iselamatkenNa. Labo berena kesah guna ngerontangi. E maka adi ninta aku anak Dibata, tapi meriah ukurta ngerontangi, e labo kesah Dibata i je. Bagi ndai bas kebaktin Minggu ntah bas pengogen si pemena, melala pemere-pemere kesah. Tuhan berikan kemampuan, Tuhan berikan talenta. E labo guna sura-sura atau ate-ateta nggeluh, tapi gelah ratur doni enda. Sebab Dibatanta Dibata si ratur, Dibata si ngkelengi doni enda, Dibata si setia ngelakoken. E maka alu bage pengarapenta arah invokasionta banci kita mberitaken kemulian Tuhan, muji ras pemeriahken gelarNa arah bage pe i bas kebaktin Minggunta wari enda ma bage, i bas liturgi kata penaruh pe ipersingeti man banta. Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepan. Ibahagana kita alu nepa kita tudu ras tempasna, jenari idilona kita jadi temanna pekena-kena doni enda, njaga kiniulin ras kemulianna subuk i bas dirinta bage pe i bas kerina tinepa. Sedalanen kan? Erkiteken kai? Erkiteken Dibata e teridah arah tinepana. Perpulungen kekelengen Tuhan, alu kita menjaga kebaikan dan kemuliaan Allah dengan melestarikan dunia ini, maka iajuk kita bagi bahan khotbahta Mazmur 96, i bas ayat 1 ras 2, "Endekenlah ende-enden si mbaru, o doni kerina. Rendelah man Tuhan. Rende min man Tuhan, pujilah Ia, beritaken min berita si meriah kerna keselamaten man banta. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Menyanyilah bagi Tuhan, hai segenap bumi. Menyanyilah bagi Tuhan, pujilah nama-Nya, kabarkanlah keselamatan yang daripada-Nya dari hari ke hari. Karena aku diselamatkan untuk aku menjadi saluran berkat Tuhan. Aku itebus Tuhan, gelah aku banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Muliakanlah Tuhan bersama-sama dengan aku, marilah kita bersama-sama memasyhurkan nama-Nya. Bukan arah ende-enden si arah babahta saja, tapi kita pemuliaken Dibata alu kita njagai, alu kita mperdiateken kinulin ras kebersihen lingkungenta. Perpulungen kekelengen Tuhan. Alu bage iarapken terjadi keharmonisen, lit keseimbangen i bas alam enda. Mungkin megati si begi berita, lit gajah memasuki pemukiman penduduk, lit harimau, lit monyet, lit ular kobra. Mengapa mereka merambah ke rumah-rumah penduduk? Salah satunya karena mereka tidak punya lagi makanan. Karena mereka tidak lagi ada makanan di komunitas mereka, di ekosistem mereka. Erkiteken kai? Banci jadi erkiteken perbahanen manusia. Banjir terjadi erkiteken sunge enggo dem alu sampah, got-got enggo dem alu sampah, pohon-pohon itebangi sehingga tidak ada lagi yang bisa mengikat air untuk meresap ke tanah. Ikataken i bas Masmur 96 ayat 11, "Meriahlah o langit ras doni, ergerukulah o lawit ras isina kerina." Lanai bo meriah, adi lanai bo jaga lingkungen e, piah enggo nderkuh ras ngandung. Ini salah satu perhatian yang perlu sekali kita perhatikan. Adi doni enda la sijaga, maka doni enda labo inganta teneng, labo banci dame kita nggeluh. Tapi i bas kebiaren kita nggeluh. Karena ada ancaman banjir, ada ancaman longsor. Kita bisa melihat teman-teman kita yang di Papua, ya, Jayapura. Mereka mengalami banjir dan longsor, bisa jadi karena alam kurang diperhatikan. E maka ndai bas liturginta ngatakenca, adi la sipekena-kena doni enda ceda me, maka ah andiko cedana si tepa Dibata ndube. Tapi kita diajak untuk tidak hanya kelsehen. Mari bergerak, mari berbuat, mari bersikap. Gelah mulihken mejile tinepa ndube. Lah doni enda kerina la erkune-kune. Perpulungen kekelengen Tuhan si tuhuna, ya. Kita menjaga alam itu membawa kebaikan buat kita. Banci searchingndu bas Google, banyak sekali penelitian yang mengatakan bahwa kalau kita itu melihat tanaman-tanaman yang hijau saat kita bekerja di kantor, itu suatu keberuntungan. Karena memandang tanaman hijau bisa membuat seseorang merasa tenang. Ya, ula sen saja erbahanca meratah matanta. Tanaman hijau e mabai tenang dan bahagia. Menurut penelitian Chungnam National University, memelihara tanaman bisa membantu menenangkan seseorang dengan menekan sistem saraf simpatik. E maka sanga pandemi enda cukup laris kan? Bunga-bunga hias oleh labo saja pernanden, anak perana, banci dayakenna mobilna guna nukur sejenis bunga, bagelah kan? Arapenna labo hanya gaya-gaya, tapi sijaga, sipelihara. Karena dengan memelihara tanaman-tanaman itu, situhuna maba kinulin man banta. Dengan kita menjaga, memelihara rubia-rubia, tahu rubia-rubia ya, anak kami Permata, hewan-hewan peliharaan itu bawa keriahen ukur man banta. Teneng kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, diamati oleh Chungnam National University, seorang pria yang ditugaskan untuk menyelesaikan tugas di komputer atau menanam tanaman. Maka ada kecenderungan yang dia sehari-hari melihat komputer itu ada terjadi tingkat stres yang tinggi, tetapi kalau dia menanam tanaman, maka tingkat stresnya itu berkurang. Bahkan ada penelitian oleh Regent's University London, memasukkan seseorang di dalam kelompok, satu di kelompok yang masuk ruangan yang tidak ada pemandangannya, satu di kelompok di ruangan yang banyak tanaman di sekelilingnya, satu grup yang tidak ada tanaman namun diberi beberapa kertas hijau. Setelah melihat hasilnya, maka orang yang berada di ruangan yang banyak tanamannya atau melihat kertas hijau, jauh lebih banyak kreativitas yang keluar, inspirasinya muncul daripada orang yang tidak melihat pemandangan. Ada pengalaman seseorang, dia bekerja di sebuah perusahaan, bisa dikatakan begitu. Dia berada di perusahaannya itu sebuah ruko berlantai empat. Di lantai empat tersebut hanya ada tiga buah ruang, yaitu ruang direksi, ruang rapat, dan ruang sekretaris. Dan dia berada di ruang sekretaris, terisolasi dari karyawan-karyawan lainnya. Sehari-hari dia berhadapan dengan komputer dan kertas-kertas. tanpa pernah melihat hijaunya pohon, langit mendung atau berawan, atau merasakan udara di luar, apakah panas atau sedang berangin. Nah, suatu hari, seorang general manager yang baru saja berulang tahun memberikan dua pot tanaman yang sudah layu dan hampir mati kepadanya. Lalu secara refleks dia bawa ke pantry, pantry itu terletak di luar, sehingga ketika dia keluar dan menuju pantry, sekilas dia rasakan hawa panas dari kompresor AC dan matahari bersinar dengan terik. Kemudian bunga itu dia siram. Setiap malam sebelum pulang dari kantor, dia menyiram dua pot tanaman yang hampir mati itu. Dia siram dengan kesungguhan dan ketulusan. Akhirnya beberapa hari kemudian, tanaman itu mulai tumbuh dan segar di tempat satu sudut pantry di antara dus-dus berisi dokumen berkas-berkas. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, anehnya menurut dia, dia bisa betah berlama-lama memandangi kedua pot tersebut karena seolah-olah ada kebahagiaan tertentu ketika dia melihat daun-daun hijau yang bergoyang diterpa angin. Dan yang menariknya, muncul apa ya, terlintas dalam benaknya. Dia berpikir begini, bila dua pot tanaman hijau yang sedianya hampir mati dan dibuang oleh pemiliknya, kemudian dapat tumbuh dan memberikan kesejukan yang begitu berarti padaku di saat-saat aku lelah letih atas pekerjaanku, apalagi nilai diriku sebagai manusia. Adakah aku pernah memberikan sedikit kesejukan pada lingkunganku dari hal yang paling kecil saja, seperti mengucapkan terima kasih kepada office boy, atau menyapa satpam ketika pertama kali aku sampai di kantor, mengucapkan selamat pagi atau selamat malam ketika aku pulang dari kantor, atau aku menyapa orang tuaku dengan senyum ketika aku pulang dari kerja, atau aku hanya sekedar menepuk-nepuk kepala Belki, anjingku yang ada di rumah, yang menyambut aku dengan semangat. Ya, terkadang erkiteken latih siakap erdahin, perbahan suntukna siakap serumah ayaki biangta kita, si tipak ia, ma bage. Merawat kita, padahal ia meriah ngalo-ngalo kita. Enggo kaing-kaing ka biang ndai, la tehna salahna, ma bage. Jadi, itu membawa kita sebenarnya ketika kita berinteraksi dengan alam, itu mengajak kita untuk berefleksi kalau alam juga bisa memberi sesuatu. Tuhan menciptakan matahari, matahari memberi sesuatu. Tuhan menciptakan awan, awan memberikan sesuatu. Tuhan menciptakan tanaman, tanaman memberikan sesuatu, keteduhan. Tuhan menciptakan air, air memberikan sesuatu. Tuhan menciptakan kita manusia, apa yang kita berikan? Harapenna, i bas pekan penatalayanenta enda, kita memberikan sesuatu. Mpekena-kena doni enda, maba kiniulin, maba kemalemen ate. E maka si rawatlah tanamen-tanamen rumahta. Labo inganta guna melampiaskan rawanta. La siangkan kenca ras nande tengah jabu, benter tanamen e, bagelah. Enggo pecah ka, bagelah. Lit sekalak anak perana. Ngadu ia man nandena. "Nande, andiko mesuina kuakap takalku e," nina. "Engkai?" "Lit si nguna-nguna gena ateku, lemparna aku alu bunga," nina. "Ih, adi lemparna kam alu bunga, engkai maka musui takalndu?" "Labo bungana saja, nande, ras pot-potna lemparkenna bangku e, mencol lah." Apa bage? Perban rawana. Jadi si rawat tanamen e labo untuk kita melampiaskan emosi, tapi untuk menata hatita. Sehingga membawa ada kesejukan, ada keriahan ukur, ada senyum yang kita berikan. Smile and the world will smile with you. Enda arapenna i bas kita ngelakoken pekan penatalayanen sada minggu enda. Marilah, apa yang bisa kita lakukan? Ayo, mulai kita action, mulai kita bertindak dari hal-hal yang kecil. Mari si jaga kebersihan rumahta, si buang sampah pada tempatnya. Kita sudah tahu itu, tapi mari itu kita lakukan. Adi memungkinkan labo saja membuang, tapi memilah. Mengurangi penggunaan sampah plastik misalnya. Bagaimana kita mengurangi penggunaan air kemasan, tapi kita bawa tumbler misalnya. Itu harus ada action i bas kita jemaat Runggun Cengkareng. Menanam tanam-tanaman di pot, memelihara kebersihan lingkungan dan got. Kita si punya perusahaan, nggo teh kami pasti, mari silakoken pengolahan limbah. Karena doni enda labo milikta, la kita banci rate-ate. Tuhan menitipkan dunia ini untuk kita jaga dan lindungi guna anak kempunta. Sudah familiar kata-kata ini. Jangan berikan air mata man anak kempunta, tapi berikan mata air. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Ingat, i bas Mazmur ndai, i bas Mazmur 96 ayat 13, reh Tuhan ngakimi doni enda. Alu kesetianNa irungguiNa bangsa-bangsa. Apakah dapeti Tuhan kita setia njagai lingkungenNa, atau kita bagian ngerontangi lingkungenNa? Mari Tuhan si masu-masu, mari silakoken si ngena ate Tuhan, sijaga lingkungenta, gelah ngasup kita erberita si meriah arah tinepa. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu, persingetindu kami, maka iselamatkenNdu kami, itebusNdu kami i bas kuasa dosa nari, gelah kuasa Tuhan arah Kesah Si Badia si erkuasa i bas kami, si mabai kami ngelakoken si mehuli, nggeluh ratur ras terdorong guna njaga kiniulin, pekena-kena sekelewet kami ras doni enda. Semaka alu bage Tuhan, lit kiniulin Tuhan teridah arah tinepaNdu. Ajari kami pengasup kami, Tuhan, gelah mulai kami ngelakoken suatu aksi. Tandana kami kalak si erkiniteken. Tandana kami kalak si enggo selamatkenNdu. Alu kami menjaga kebersihan sekelewet kami, rumah kami, diri kami, ras menjaga lingkungan kami. Alu bage teridah kemulian Tuhan ras kiniulinNdu, Bapa, arah sekelewet kami, arah kami tinepaNdu, bage pe arah sinuan-sinuan ras rubia-rubia. La kal ate kami ncedai doni si itepaNdu. Bujur Bapa si ni Surga. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kita kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Mari sipeseh persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta ibuat i bas Mazmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pegagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 372 bait 1, 2 ras 3. Pujilah Tuhan si Badia. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Soraklah, o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Puji perbahanenNa, la pedas pedahna, Perpulungen kekelengen Tuhan, sepaksana sipenangki pertoton persembahen ras syafatta, mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami, sebab gejapken kami tuhu lias atendu, Tuhan. Alokenndu persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena atendu. Ajari gerejandu makekenca gelah ertangkasna keleng atendu, Tuhan. Janah ajari kami pe guna banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Ras pengasup kami makeken pemere Tuhan si tetap maler ku bas geluh kami, gelah ipakeken kami sentudu ras peratenndu. Bujur Bapa, tambah-tambahi man kami rejeki, ras tambah-tambahi kemampun man kami makeken rejeki pemere Tuhan, gelah termulia gelar Tuhan arah kegeluhen kami. Ertoto pe kami kerna ngawan perpulungenndu, Tuhan. Gelah ngawan perpulungenndu i belang-belang GBKP enda tetap erbintuas, njaga dingen pekena-kena tinepa Dibata. Gelah kerina tinepa Dibata banci erberita si meriah. Sampati kami, Tuhan, gelah enda labo terjeng wacana. Tuhu-tuhu terjebak kal kami, terdorong sekali kami untuk mulai bertindak, untuk mulai action. Gelah tuhu-tuhu arah kami, Tuhan, terjaga kiniulin sekelewet kami, tinepandu si tuhu-tuhu mehuli. Bujur Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pelaksanaan Pekan Kebaktin Penatalayanen wari peduaken wari pepagi i belang-belang GBKP ras i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng. Pagi kami ielai kemahenndu Pendeta Liza Beru Tarigan, Ketua Klasis Kabanjai Tiga Panah, ras serayan sektor Epesus melalui virtual Zoom. Pasu-pasu Tuhan, ras kami kerina ngawan i perpulungenndu, anak-anakndu, bere gegeh kengasupen man kami. La iaturken kami waktu kami, la kami bosan-bosan muji Tuhan, erkebaktin man bandu. Erkiteken Kam Dibata kami, ulu geluh ras gegeh kami. Erdalan mehuli Pekan Kebaktin Penatalayanen wari peduaken, wari pepagi, i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng ras i belang-belang GBKP. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna kekelengen kami i bas pemulihan kesehatenna. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Subakti ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Tetap paguh kinitekenna, teneng tendina, salang pusuh perukurenna, sebab igejapkenna Dibata sekawalna. Dibata si dem lias ate e tetap njagai ras ngarak-ngarak kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi anak-anakndu ngawan i perpulungenndu si ngikuti Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi enda. Pasu-pasu, Tuhan. Berendu kesah kinisadan ku tengah-tengah jabu-jabuna, dame geluhna. Sada ari sada ukur ia si keleng-kelengen si ajar-ajaren. Nande bapa anak-anak si tumpak-tumpaken, malem kal kerina kalak natap-natapsa jabu-jabu anak-anakndu si erkiniteken man bandu. Uga pe baban geluh enda adi siangkan kami sada ari sada ukur ngasup kami ngalakenca, sebab gejapken kami kuasa keleng ate Tuhan. Berendu kejuah-juahen Tuhan, rejeki si simpar, berekenndu kesangapen bas geluhna, pasu-pasu pendahin ras usahana. Malem kal ate kami erdibataken Kam, janah arah anak-anakndu si hadir enda pe banci teridah kemulian Tuhan. Ertoto kami nandangi anak-anak kami subuk Permata bage pe KKR, ajari orang tua jadi usihen man anak-anak kami bas erkiniteken man bandu ras ngelakoken si mehuli, semaka anak-anak kami pe idahna uga ketutusen nande bapana erdibataken Kam, ngelakoken si mehuli. Mbabai anak kami pe tutus ia bas kegeluhenna, tutus ia bas persekolahenna, bas pendahinna, bas perkuliahenna. Janah tutus ia ngelakoken si bujur si ngena ate Tuhan. Metedeh kal ate kami, Tuhan. Anak-anak kami enda jadi generasi penerus, subuk nandangi bangsa ras negara kami, berperan aktif, terlibat langsung i bas perdalanen, proses perdalanen bangsa ras negara kami, bage pe i tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur, Bapa. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kami kerina si ngelai bas Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi enda. Malem kal ate kami, ipatankenNdu kami ngelai Kam. Tuhan, aloken pelayanen kami enda. Ngena min ateNdu arah pelayanen enda. Janah ajari kami, gelah ngasupna kami ngelai Tuhan. Ergiah-giah kami ngelai Tuhan. Ras pasu-pasu kami, Tuhan, maler rejeki ras pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen kami. Ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. Ertoto kami nandangi turang senina kami si ngalaken bencana alam. I bas kuasa Tuhan, arah pemerintahan kami, arah lembaga ras kerina kelompok-kelompok si pakeken Tuhan, banci tersampati kekelengen kami enda. ras pasu-pasu pemerintahan kami, subuk pusat bage pe daerah, pasu-pasu kota i ja kami tading, pasu-pasu aparat keamanan, tenaga kesehatan ras masyarakat Indonesia. Kami masih menghadapi pandemi COVID-19. Tetap kami semangat, Tuhan, tetap dalanken kami protokol kesehatan, pasu-pasu proses vaksinasi, Tuhan. I bas kuasa Tuhan tek kami, banci pengadi kami penyebaran COVID-19. Bujur Bapa si ni Surga, kuasai, Kam si erkuasa nandangi bangsa ras negara kami. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi kinirsadan bangsa kami. Alu kuasa Tuhan tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Bujur Tuhan, ajari kami guna tetap ngasup njaga kiniulin tinepaNdu dingen pekena-kena si enggo ceda. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta ras Dibata. Tuhan nepa doni enda ras kerina isina tuhu-tuhu mehuli. Tuhan, kujaga kiniulin tinepaNdu, dingen kupekena si enggo ceda. Sura-sura Dibata arah kerina tinapana teridah kemulianNa jenari iberitaken. Kujaga kiniulin tinepa Dibata, gelah kerinana banci erberita si meriah. Amin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 171, bait 1 ras 2, Gelar Tuhan Yesus Kristus. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas keselamaten e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah kam nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam erberita si meriah arah tinepa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Meriah ukurta, kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda enggo banci silakoken alu mehuli, janah Kata Dibata pe enggo sialoken. E maka mari sipakeken waktunta kentisik i bas paksa teneng, i bas paksa teneng sibenaken. Amin. Paksa teneng enggo dung. Senina ras turang, banci kam kundul kerina. Momo si pese kami man banta, maka i bas wari si pepagi tetap kita ngelakoken Pekan Penatalayanen berngi si peduaken. I bas wari si pepagi, kebaktinta enda silakoken secara Zoom. E maka, mari sisikapken waktunta, gelah radu ras kita pagi ikut muat bagin i bas virtual Zoom enda i bas Pekan Penatalayanen berngi si peduaken. Janah si melayani kita pagi, e maka pertua diaken i bas sektor Epesus nari, janah sebagai pengkhotbah, e maka Pendeta Lisa beru Tarigan. Janah si menjadi tema si seh man banta i bas wari si pepagi, e maka ipasu-pasu guna pekena-kena tinepa. Jadi, senina ras turang, bujur ikataken kami man bandu Pendeta Asnila ras bage pe pertuanta, pertua Bapa Pita, si enggo ikut muat bagin i bas pelayanenta i bas berngi enda. Tuhan tetap si nampati kam i bas kerina pelayanenndu, janah bage pe man bandu kerina tim multimedia, song leader kami ras organis, bujur i bas pelayanenndu si enggo iberekenndu i bas berngi enda. Tuhan tetap si masu-masu kam kerinana. Bujur, bagendam momo tambahan si banci pese kami man banta kerina, e maka ning kami, sampai jumpa ka kita i bas wari si pepagi i bas Pekan Penatalayanen si peduaken. Bujur. Langit dan bumi, pujilah Tuhan.